Tigana yubona umwancho murigere toganda kumurekera chinse muchinda lyagendretse gokorekana maiga yokubwatuka ogwechi Bursary imeya serikali ya kaunti ya Kisii awasakile wodi wente konyora shilingi milioni 3 imeya wodi ya bogekani gobono bagendretse gokoro okunenge kwimekegima edukanyara kurigere bali babete bakubwatuka malieta abanyarako gwechi Bursary osembanya bwatugeta century tabwendretse korengana nenseme yuye komiti yagendretse gokoro kunenge uko nigo yatebire buna bali bonsi babete bakuri kwa malieta kegotoka na ligetwa century ndete mbachi konyora chibesecho. Haya magega yo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ko bwatoka chibesecho chechi Bursary asekere wodi achakiro murobere oboko ena na chi Bursary ocha sabarokiwa anene bali bakorwa asechi amate chitari kwenyara unenchire moyoko bakonya barabo kwegenderera buya ase amasomabo nechinga kibono okubulia kugenderete korwe wanene go chiase abayibuli bali bakorwa chi gosibatari kwenyara ko wali bagari tangani na weigo abantu bamenyete no borema umurikeito dipo nasanya na tuwaliganirete roboti urwa senchira yobwagare. Maiga yo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ko watoka Bursary ya milioni 3 gochia sechi ward me county ya Kisii nigobone committee ye ward ya bogeka egendereto murobirio ywe elio abarokiwa abanyare gusirwa ase school fees. Tuwagende ile turu mangana ya form arayo roje to gendereto korosya mambia tamambiende tukagirete kubega torechi bese kero muntu anyole chibese chiaye ase umwana gasoma muntu konyore Bursary n'umuntu umurika nande go anene mono twabekire a committee team at task ya make sure nga ya scrutinize byonsipi kere form korigere were ya make sure nga omuntu wa pride abayibuli bae nkorweka ward ebinde chibaye cyabageka chitigara ko bechabageka yende getangani komti nabego kete kyagero mu MCA gabali baga kabisa bakolega kulingana na chiko liko bagai yakeriye Bursary etabwa ten interference ngukwana no munyakirogo we kamati ywe nigate abanga bonsi abo banyara go ichore Bursary echo mbachi konyora bonsi bwanzire bonde botayo aiga ndwaligire tienge kiro mundu konyora ange kiro mundu konyora chibese mono chibese chi 1500 babege tukorwe county chiigoro ase abana bali batari kwenyara lakini kulingana na abana bara apply bindebi naboto comment abana bachibese chibeigoro tingira neri tukotolige tuko wikange gukora asinga tukora no tokora konyora tolenga toto sabana barenga ba applied na ba bere through so that from there bakora allocation yechibesa anyali chibesa bagenda baso. A committee ywe boigoni go yakira mugavana we county ya Kisii ngambia mono ase Bursary area abarokigwa banyore chinga kichingororo ase amasomabo the turnout ya wananchi yarenge igoro kwa the forms we were given chainge 1000 onege tonko wache governor ito next time round kakuru forms amente chi forms chicken on 2000 arafu ne chibesa na chirocho amente ko 3 million to at least 5 million abu na bokero mwananchi akoba sorted. Ensemende bali no bare makurwa ase wodi eyu yabogeka na baroboti batigiri magega ase bakangambia mono ase bono engakiye bakotebanga mbatigiri magega nigo bayinyorwa county government munyene lingambia mono sana ya liko organizati abantu bale marete matuka kuru maega bindi bigokorwa bantu bale marete tutayikomanyanga ibigokorwa gukira kini mheshimiwa Arati tunampongeza na nje ngumpongeza Saidi pamoja na MCA yeito oyorungana Richmond egasiba akoldera sechi Bursary wonderful munabona bale mavu bamindu balingo present banyole form mweje bayijoiri more than 100 igonga no mugoko mono nande tokupongeza nga kyatubwatirane tuskikis county etumoto ase boigo committee anyara kobolia na gusegeta abarokigwa ase okubeko mukia asa masomabo eri banyare koba abantu bengencho litukolia mambia twira ni irimbia mono na nditoka teba bana baite baende school basome kiagero mweshimwe nturare ready kubaire school ko report elegeta seni Ndizi TV kurwa samagacho yechiabisi cyo mu MCA we ward ya bogeka oyo gotoka imeye bunge ya Kitutu chaje South imeye county ya Kisii eletalia nendi